Pesawat tempur Su-34 merupakan varian dari keluarga Su-27 yang memiliki peran utama sebagai pesawat strike atau pembom. Karakteristik pesawat ini mirip dengan Su-27, namun dengan konfigurasi berat dan spesifikasi yang berbeda. Su-34 dilengkapi dengan canard, yaitu sayap kecil di samping kokpit, yang berfungsi untuk meningkatkan kemampuan manuvernya. Pesawat ini tidak dirancang secara khusus untuk pertempuran udara ke udara, namun lebih difokuskan untuk melakukan berbagai serangan terhadap target darat. Meskipun termasuk keluarga Su-27 yang terkenal bongsor dan lincah, Su-34 dikenal sebagai pesawat yang berat dan lambat dalam hal manuver, bahkan masih kalah dengan pesawat A-10 milik Amerika Serikat.